jelas ya, kenapa dulu saya pernah bahas di salah satu video saya itu tentang bahwa kita tuh cukup menggunakan broad audience dalam menarget Facebook Ads. Nah, ternyata ini juga dibahas dalam satu praktisi Facebook Ads di luar negeri ya. Nah, kita akan coba nonton. Jadi dia ini praktisi Facebook Ads ya. Namanya itu Nick Cheriot. Kita akan coba serap beberapa informasi ya. Ini akan sangat bermanfaat buat teman-teman semua ya. Yuk kita coba cek. I spent over $10 million on Facebook ads in 2022, and we only used broad targeting. Nah, jadi si Nick Cheriot ini dia menghabiskan sekitar 10 juta US dollar dalam setahun di tahun 2022. Artinya sekitar 150 M ya, kalau misalkan currency itunya $1 15.000. Wow, gede banget. Jadi dia bilang bahwa dia selama 1 tahun itu hanya menggunakan broad targeting. Jadi nggak menggunakan interest ataupun lain-lain. Nah, kita simak kenapa dia menggunakan broad audience ya. Today, I want to bring you guys the ultimate guide to broad targeting in 2023, as we will never use interest. Kalian ini kita ini subtitlenya ya. Wah, ini lumayan nih. Ada informasi yang ternyata Look like or retargeting audiences again, and I want to bring you the data. I want to bring you the guide. I want to bring you the scientific reasons why it works so well. I want to bring all that good stuff over to you guys. The ultimate guide to going broad with Facebook ads in 2023. Never test another audience again. This will be very exciting for you guys. Just to show you guys a few examples too. This is one of our clients. We did $25 million in revenue with $4.5 million in spend, purely just broad targeting. Jadi yang pertama ambulans ya. Jadi dia mendapatkan 25 juta US dollar dengan hanya mengeluarkan sekitar 4,5 juta dolar, dan itu menggunakan broad targeting. A men's clothing brand where we did $5 million in revenue, $1.2 million in spend, purely broad targeting. And then lastly, a subscription mushroom supplement where we did $1.9 million in revenue, but $703K in spend with purely broad targeting. Oh, and also too, another one where a kids sports product where we did, literally $6.1 million in revenue with $1.7 million in ad spend. So long story short, it works for us. And you're probably asking yourself, well, why does broad targeting work so well? No more wasting budget on audience testing, higher scaling potential, higher level focus of what moves the needle. I'm a super big. Nah, jadi tadi produknya itu selain dari ambulans, dia juga baju olahraga anak, kemudian juga apalagi itu tadi ya beberapa. Kemudian dia jelasin kenapa harus menggunakan broad gitu ya. Jadi alasan pertama itu nggak mengeluarkan budget yang lebih gitu ya untuk melakukan testing. Jadi nggak ada lagi overlap gitu ya, tumpang tindih targeting gitu ya. Kalau misalkan menggunakan our interest kan kadang-kadang terjadi notif ada tumpang tindih gitu ya. Kemudian ada potensi lebih tinggi gitu ketika mau scaling. Oh, just to clarify really quick, broad equals location plus gender plus age. So USA, men 21 to 50. Okay, that's it. All right, that's what broad targeting is. I'm not putting interest in there. I'm not putting lookalikes in there. I'm doing none of that. Okay. Nah, jadi buat kalian yang belum tahu broad itu gimana sih? Jadi broad itu dia tanpa interest ya. Dia hanya mengedit lokasi, gender, dan usia. Nah ini contohnya. Jadi Amerika, laki-laki, usia 21 sampai 50. Jadi dia tidak menggunakan kata kunci apapun di sana. Nah itu broad targeting ya, atau broad audience. And again, I have not done a single interest or lookalike in all of 2022. I started using broad targeting December 2021, and it's been one of the biggest things we've implemented into our business. Now, there's a misconception across the market that Facebook will put my ad in front of a poor quality audience. Okay, that's the biggest reason why people do not like broad targeting, because hey, Facebook will put my ad in front of the wrong quality audience. And what I say to them, that is completely false. Okay, broad just sounds bad due to the name, and because of that, that's why I like to tell people unrestricted targeting. Okay, because Nah, dia mengatakan bahwa
ada miskonsepsinya. Jadi ada misconception ya. Jadi ada konsep yang salah dari orang-orang kebanyakan ketika dia berpikir bahwa saat menggunakan penargetan yang luas atau broad targeting, itu Facebook akan menempatkan iklannya ke audiens yang tidak berkualitas. Nah, ternyata itu salah besar kata dia, gitu ya. Nah, alasannya nanti akan kita lihat ya seperti apa. Because we're not restricting the algorithm from learning, and then that way we can maximize Facebook's learning potential and AI platform to drive us the most amount of money it can. Okay, now let's just first look at the Facebook algo, because if you don't know how the Facebook algorithm works, then what's going to happen is ultimately you're not going to trust broad, you're not going to understand how it works, and you're not going to have confidence in it. If you can't have these three things, you can't be sold on it, and you're not going to want to watch broad, or you're not going to want to leverage it. So first thing we have to understand is that when you Jadi dalam Facebook algoritma itu, jadi kalian tuh harus memahami dulu tentang konsep konsep iklan yang dibikin. Jadi sebetulnya karena dengan penggunaan AI sekarang yang semakin modern itu, ternyata bukan dari faktor interestnya, tapi dari faktor kontennya, guys, kayak gitu. Nah, kemudian dia juga sekarang bahas gitu ya, ketika mau launch a Facebook ad, you create the copy, the creative, the headline, and you launch that Facebook ad. All right, Facebook immediately analyzes that ad and starts to pull out key things. It looks at the creative, it looks at the copy, and it looks at the headline. It even looks at your website, and it pulls out, I don't really want to say keywords, because it also pulls out like the colors in the image. It pulls out what's in the image. Cereal, for example, in this ad, super collagen protein, wrinkles, because we talk about wrinkles in here, hair growth, because we talk about hair growth in here, we talk about weight loss. It pulls out more characteristics. Oke, nah di bagian ini jadi intinya membicarakan tentang konsep ad kontennya sendiri. Jadi saat ad konten itu diluncurkan, si Facebook itu dengan teknologi AI-nya itu dia akan secara otomatis membaca gitu ya. Dari mulai copywriting, kemudian kontennya, kemudian seperti apa, dan ke websitenya. Nah setelah itu dia sudah bisa memprediksi kemana sih arus dari targeting untuk si konten ini bisa sampai gitu di audiens yang tepat. Nah di bagian sini ternyata dia bilang kalau Facebook itu ingin kita broad ya, jadi tetap menggunakan broad. Karena pertama, jadi interest itu setiap bulan itu dihapus, guys. Jadi mungkin teman-teman yang belum tahu ternyata setiap bulan ya. Jadi bukan saat itu ya, waktu itu kan sempat ada isu dihapuskan. Ternyata setiap bulan itu dikikis, guys. Jadi interest itu setiap bulan dikikis gitu. Jadi makanya kenapa si Facebook itu sebetulnya menginginkan broad aja yang digunakan. Nah, jadi kekuatannya itu ada di bagian konten, sehingga kualitas konten lah yang akan menentukan bagaimana performa dari iklan yang dibikin. Nah, dia itu contohin, jadi salah satu iklan yang dia buat itu menggunakan interest romance ya. Ternyata ada notif romance itu hilang gitu dari interest yang dia tentukan gitu. Akhirnya dia berpikir oh ternyata memang sering dihapus gitu interestnya kayak gitu. Oke guys, jadi itu dia ya. Jadi beberapa informasi ternyata betul ya. Jadi selamat tinggal. Dulu tuh saya bikin judul Sayonara Interest. Ya. Ternyata di luar negeri juga sebetulnya sekarang udah lebih mengualitaskan konten. Jadi konten dan landing page konten. Seperti itu guys. Jadi karena si Facebook itu menginginkan begitu dan akan mencarikan audiens yang tepat untuk iklan kita. Nah itu mudah-mudahan teman-teman yang ingin menonton lebihnya nanti saya akan masukkan link ininya ya, link YouTube-nya Cynic Chariot ini. Nanti teman-teman bisa langsung simak seperti apa gitu ya. Dan sampai jumpa di next video. Jangan lupa kalau misalnya teman-teman punya pertanyaan tulis di kolom komentar. Sampai jumpa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.